kes Eestis ei vaja erilist tutvustamist, aga me ikkagi tutvustame neid. Selle järgmise bändi kitarrist ja süntesaatori mängija Kristo Kotkas tuleb siia lavale koos oma bändiga No Big Silence. Kristot ma nimetan sellepärast, et Kristo aitas meil valmis teha selle suurepärase albumi Masin. Väga lahe. Me oleme selle väga tänulikud. Nüüd me teeme selle albumit teile loo nimega Tühised teooriad. See on nüüd see tulemasinetraad.